Харын табы диэн дьоҕус соҕус, чоҥолох, кыра тумус арыылаах, ол аннынан обургу күөллээх алаас. Бу сир Ньургун Боотур олоҥхону аан маҥнай сурукка-бичиккэ киллэрбит, аатырбыт Киргиэлэй Оруоһун түөрт уолаттартан биирдэстэрэ Константин Григорьевич Оруоһун кыстыга этэ. Көстөкүүн Оруоһун төрөөбүт-үөскээбит төрүт буоруттан силис-мутук тардан, ыллам ырыаһыт, олоҥхоһут буолбут киһи. Ол эрэн халлаан саҕаҕар чаҕылхай сулус күөрэйэн тахсан иһэн умуллан хааларыныы, кылгас гынан баран чаҕылхай олоҕу олорон ааспыт. Бу манна бу бэлиэ сирдэргэ сылдьаммыт биһиги бу өбүгэлэрбит олорон ааспыт сирдэрин эт харахпытынан көрөммүт, үрдээҕин сэҥээрэ сылдьабыт. Уонна бу бүгүн буоллаҕына бу Константин Григорьевич Оросин Харан табы диэн алааһыгар кэлэн турабыт. Манна кини аан бастаан 1895 сыллаахха Дьулуруйан Ньургун Боотур олоҥхотун суруйан турар. Ол рукопиһа билигин Санкт-Петербурдааҕы архыыпка хараллан сытар. Олох эт илиитинэн суруйбут, эт буочарынан суруйбут рукопиһа. Ол онтуката буллаҕына бу 1947 сыллаахха Георгий Стинович Эргис научнай аппараттаан, тылбаастаан кинигэ гынан таһааран турар. Ол иннинэ Эдуард Карлович Пекарскай «Образцы народной литературы якутов» диэн сериятыгар аан маҥнайгынан киллэрэн турар. Онон бу эмиэ сүрдээх бэлиэ сир. Бу манна бу аан бастаан Дьулуруйан Ньургун Боотур олоҥхо күн сирин көрбүт, айыллыбыт сирэ буолар. Көстөкүүн Оруоһун харан табыга аар-саарга аатырбыт немецкэй муннуктаах, сатала суох киэҥ улахан, сөҕүмэр кэтит тиит хаптаһыннарынан сабыллыбыт үрдүлээх, холлоҕостоох уонна муосталаах уорук бараан улуу саха балаҕанын туттарбыт. Кинигэ эмиэ дьэ биир хаамай улахан олоҥхо балаҕанын туттарбыта. Бу манна бу ол туга хэмнэхтэрэ тиһыталлар. Кини буллана бу манна Ол балаҕаны көрөөрүлэр эбискэп ханныгар аркыа кэлэн кэлэн бу балаҕаны дьэ биһирээн ыраахтан кэлэн көрөн барбыта кэпсэнэр. Харындааһынан, хурунан бэлиэтэнэн барбыт диэн кэпсээҥҥэ баар. Онон бу манна бу бүтүн туһалыырдары Оруоһун аймаҕы бүтүнүү ыҥыран манна дьэ кулааданан, кулаада араҥастааҕынан сылдьаннар бу манна бу балаҕаҥҥа кэлэн элбэхтэ олоҥхолууллара, ыллыыллара, туойаллара үһү.